Mangalo, tongkonan Ne' Mangalo. Jadi iatu oto-otona ko Guys, kita lanjutkan. Kita memasuki adat ma'tikkenan doke. Oke, melo to pangan sola tuak, melo tuak. Tole. Nanti tuak babi. Oh iya. Jadi sebentar kerbau ini akan dipotong, pemirsa. Jadi yang penasaran silakan ikuti live kita, guys. Ya, iatu inang lan dako' la mibukai dolo sambung langngan kalosi. Mane to matuanta domai Ne' Mangalo tapai. Sadia mane parandangan inde to. Le. Yo, patamai mi to. Ana. Yo, nana kua aku mi to, kua itu coba. Pangan. Baru ke piring. Ini balbo merah. Ah, ya bantu. Ya penting itu. Ya, kamu mengiri itu pemirsa ya. Jonas sampai. Ya. Ya, bukai mi to ulangna. Teno mi sambung langngan kalosi. Le, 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 susi pala to. Yo, sambung langngan kalosi to ulang teno. Nah, sore lang aku sambung aku, Pak. Sia anakna, sia ampona, sia ampuntuna, kurre sumanga', Pulo Biti, dipatutu lako tongkonanna Ne' Mangalo. Na la kupatarru sidi, iatu Ne' Mangalo, a'pa' anakna. Iamotu Lai Sesa, iate dio naninna Ne' Yeni to. Mangka to Panoto, iamote. Joi. Mangka to Padenne. Mangka to Kamiri. Jadi, kebetulan saya ini kedinasan to a'pa'. Lai Sesa to diona ambe'ku, Panoto to diona indo'na indo'ku, Pademme to diona ambe'na indo'ku. Kamiri to rampena lako. Oh. Jadi, ianna den papadami na talimbungki ko kono ya pai, kono le palayan ke siap di pensiunta. Oke, kurre sumanga' le. Oh, beres to. Iane na to matokko ada, na matokko semia. Marga nakua. Oh. Na inde pangammi sola tale. Ia ko longkomi tu mangura sangking melo tu tedong dolo. Yang kayak lana lo mi sangking sule inde. Pa manta-manta ia, ada mi. Apalagi madenge mo anu na. Tali rapia. Tali rapia. Mari tali kuning ne. Oh. Apa? Lo de tetangga tu langsung. Ya, mohon maaf pemirsa, sebentar kalau dipotong mungkin kita tidak ambil dalam anu, karena kita kena pelanggaran dari Facebook. Kita mengambil tindakan kekerasan. Jadi mohon maaf ya. Pada itu apa duluan? Lupa apa? Tanda kepatuan. Maaf, pemirsa, ini kita tidak ambil untuk videonya ya. Oh. Oh, penjaga gawang. Melentem macam, guys. Gawang atau tidak atau? Awan mo to. Ya, langsung gerak ambil ale tempat dulu. Ko sata mana sama, tama kua buda kalan kurang kan tama nasang, tu bisa naseki majama-jama. Ini. Lo apa ina? Oh, itu anakku burung pun itu apa ina? Oh, bagianku memang betul. Ya tu bagian ala duka. Yang mana pa lagi liur kata ya? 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 Berkembang, ya? Ya, berarti leku pio ceritanya dulu. Wah. Nah, dikulikan diki pun. Ai, pada juga mainan ini pada ya. Sama narkikan diki di buluna. Kukui memang ya. Pakai TV sobi ya. Tarik satu. Ya, pada tarik jo satu. Pasiri kita kono foto. Tarik kita jo satu tu dulu, apa anu, Bang, tu kalandona. Kumpulangkan, Bang. Oh, iya. Yusuf Rantepayang, di mana di Deri? Depan kantor kelurahan kah di bawah itu? Yang ada kantor kelurahan di bawah. Sekitaran situ, guys. Dekat situ. Ada kantor kelurahan di bawah. Jadi, umbara susi tau koma mintu' ura buturang botongkon. Rante ma'allo totemo. Tang napalambi'i mani te mai kargo bolayanna inde rara. Tang maupu'i manindi te mai bali datunna inde toi tongkonni allo leko'na. Mairi' kargo bolayanna sola lolo sukandaurena. Kasitammuan sola nasang, ullendui sorongan sepu' taduan tole, ma'iringanna diong sitoe lima sikamali, unnisung sisapu lenteke sitakatana tana ba'teng. La rara buku tu tiomba dio mai salianna padang di Toraya, tiomba padang di Kendari. Ma'ondonganna te tiomba lao mai lili'na padang di Tallong Lipu. Daena nalili' matakali. Sia pangarungan natarik kandiang gallang siane bulu tedong. Tallung Lipu tungkasanganna, ma'ondonganna te tiumba dao mai tondok di Tulaka Tallu Tongkona Layuk. Tiumba padang di Rante Tayo. Te dao tondok Sangkalapanda todolo napotodolo, lili'na padang di Tina, lili'na padang di Padang Iring. Lai kuabangmu kumua karampoanta sola nasang, lekagendenanta angga mairi'. Te kita kiponene'na, kipoambe'na, kipoindo'na, mairi' to mengkaponanao. Ko ia naden kata palambiran, Te mai katang maupuran lako kita sola nasang, la dikua langngan tang kiangga'i, kendek tang kitungkanan. Sangadinna kami mintu' pa'tondokan, sola mintu' rapu tallanna, angga tuna turiangna, kiwakkele to balu, ba'tu bali datunna, inde to tatongkonni allo leko'na, to kumua katongkonanta sola nasang sibombong mali', kakendenanta angga mairi' siporandanan manda', tatu'tun sitiro lindo, taunnisung sipemanta perupa, umpamanda'ki' ada'na nene', pabintin sangka' na to dipotau bunga', umpamanda' rara buku dio batang dikaleta sola nasang. Belanna inang manda' ta allonni, tang malilu tindo kada nene', disarranna to dipotau bunga' dipa'tulang danni. Denno upa' dipoupa', napomanda' rara buku dio batang dikaleta, napobintin dipeporinna kasutumamben dio tondon to batangta. Den kadena, bosku. Napomanda' passakkena Puang. Ada info tadi, katanya ada ibadah sebentar. Lisu na Batara Tua. Tamasakke sola nasang, marudindin angga mairi', ma'ondonganna te mai diponene'na, dipoambe'na lan te tangngana tondok, sola dipoindo'na, la tontongki' masakke, marudindin sola nasang, manda' unnallonni kada nene', disarranna to dipotau bunga'. To kumua misa' riteng kota turu', batakanta siulangi, susi pammulang napande lan te padang di Bai', den to pa'kadende to manarang lan te lili'na padang di Bori, siulang tang sirampanan, sikadende tang sisara'. Anta masakke mairi'. Oke guys, mungkin sekian dulu untuk videonya. Sepertinya HP-nya sudah lowbat ini, kita cas sebentar dulu. Bokoran.